Un còp de mai, la vila d'Arle a mes li tradicions en lutz. Dimenge, lo 6 de febrier de 2011, lo monde provençau an rendut omatge au merite d'Odile Rio per son prètzfach a l'entorn dau costume, di tradicions e subretot de la lenga. La ceremonia s'es debanada dins la sala d'onor de la comuna, un nom ben portat per aquela ocasion. Tout à fait. Je suis très heureux qu'Odile Rio ait accepté de recevoir cette médaille d'honneur de la ville d'Arles dans cet édifice magnifique. Pour nous, c'est très important, non seulement parce que nous remercions l'une de nos plus illustres concitoyennes intellectuelles de la cité arlésienne, mais aussi pour ce qu'elle fait, son travail, qui est un travail qui assure l'avenir. Certaines seront professeurs de provençal, d'autres seront en situation de pouvoir écrire en provençal et de réaliser des articles. Elle a d'ailleurs rendu hommage à Sylvie Ariès et à son papa. Et véritablement, Odile Rio est pour nous l'emblème de la défense et de l'illustration de la culture provençale. Et nous sommes très fiers qu'elle soit arlésienne. Odile Rio es estada reina dau Felibritge de 1993 a 1990, e la mema annada es estada guierdonada laureata di Jòcs Floraus a Nimes. Mai es tanben majorala dau Felibritge, professor de provençau a la retirada e cronicarèla, en lenga nòstra de segur, per lo jornau La Provença. L'idèia d'organizar aquela jornada es nascuda d'un sentiment de reconeissença de sis escolanas. I a dejà quauqui temps que l'idèia es nascuda, mai per l'organizar es totjorn un pauc dificile. Aviam agut l'idèia de l'organizar belèu per li fèstas d'Arle, mai faliá laissar lo temps a Odile de faire una dicha un pauc lònga, sensa faire d'ombra a la reina d'Arle. Alòr, fin finala, es la comuna, avèm tombat d'acòrd emé la comuna e disèm nòsti gramací au cònse e a si servicis de nos aguer reçauput aquí. Alòr, per de qué voguèrem rendre omatge a Odile? Ben, per de qué èra nòste professor de provençau e que siam venguts nautre mume professor de provençau darrier d'ela. E que, quand i pensam, e ben, ara siam tres a faire tot çò qu'ela fasiá soleta pendent d'annadas e d'annadas. E nos sembla qu'a pron fach per s'ameritar un pichòt rescòntre amicau. Dintre toti li quatau qu'èron convidats, en mai de la preséncia de damisèla Caroline Serre, vintenca reina d'Arle, acompanhada de si damisèlas d'onor, de dòna Claudette Célie-Sadayan, que representava lo capolier dau Felibritge, En Jacques Mouttet, dau cònse de la vila d'Arle, de segur, lo president dau Conseu Regionau, Miquèu Vauzelle, èra vengut per saludar Odile Rio e tanben per dire encara una fes son enveja de balhar son sosten a la lenga pròche dis institucions europencas. C'est un honneur d'être en cet instant député d'Arles et puis président au lieu de cet horrible sigle de PACA, de pouvoir dire ici tranquillement président de la Provence pour rendre hommage à Odile Rio. J'allais dire notre Odile nationale, parce que nous l'aimons, parce qu'elle représente en effet notre nation provençale, et en disant cela, le député de la République ne porte pas atteinte du tout à l'unité nationale de la France, mais se souvient simplement que le traité qui a uni la France à la Provence, ce n'était pas une annexion, c'était l'union d'un tout à un autre tout, et par conséquent, nous avons le droit encore de parler de la reine du Félibrige, de la majorale du Félibrige, de Odile Rio, qui illustre depuis tant d'années et consacre avec une générosité entière et une immense compétence, eh bien, tout son talent, toutes ses forces à la cause de la Provence, car la première des défenses de la liberté, c'est la liberté de la culture. Et bien entendu, nous devons attendre de la République, comme nous devons attendre de nouvelles instances comme l'Union européenne, dans cette période de mondialisation où tout le monde a tendance à dire, eh bien, allons vers le plus facile, c'est-à-dire une seule langue, l'anglais ou l'américain, une seule façon de se nourrir, une seule façon de vivre, la même valeur ou les mêmes valeurs. Non. Il faut que le monde que nous construisons pour demain, et c'est là où votre combat, Odile, est un combat pour l'avenir, au nom d'un passé formidable, d'une grande culture qui est la culture de la Provence, prend tout son sens pour l'avenir, c'est-à-dire la défense de la liberté, le droit des peuples à disposer de leur culture, et ce qui fera la richesse du monde demain, si nous parvenons à être victorieux dans ce combat, et avec des combattantes comme vous, Odile, nous gagnerons, c'est le respect de la richesse des cultures du monde qui, encore une fois, fera un monde plus humain. Oui, et j'écoutais à nouveau avec plaisir notre président du Conseil régional, Michel Vauzelle, rappeler combien il était attaché, combien la Provence était au cœur de cet espace qui est remarquable et qui fait que l'on peut nous connaître et nous reconnaître depuis le monde entier. Et chacun essaie d'apporter sa pierre à un édifice qui est celui des identités culturelles, dans ce qu'elles ont de plus noble et de plus généreux, de plus brillant et de plus intelligent. Et en cela, c'est véritablement un encouragement pour l'avenir. Tant l'un coma l'autre, donc lo ministre president de region, mèste Michel Vauzelle, apara ben nòstra region, ajuda lo concors di joines de Provença, que senon podriá plus existar, e lo cònsol d'Arle, son paire, donc, parlava ben provençau, es d'Arle e fai tot ce que pòu per ajudar l'ensenhament dins nòstra vila. Pròva tot solament que l'un coma l'autre son d'Arle, son d'Arle, son de Provença, e que comprenon, per çò qu'es sa lenga, son d'Arle, de Provença, e que comprenon que fau tot faire per nos ajudar e per sauvar nòstra lenga, per l'aparar, per la sauvar, per l'espandir. E ai tanben volgut gramaciar lo professor Claude Moron, que, coma l'ai dit, sens eu, sariam plus aicí, per çò qu'es eu qu'a aparat, defendut e espandit nòste ensenhament e donc nòsta lenga. Pièi es vengut lo bèu moment de la dicha d'Odile Riaud espandida en lenga nòstra. Es fòra question de lo faire diferentament. E saberuda coma es, a balhat una dicha esmoventa, pertocanta emé quauqui fes de prepaus plen d'umor. E pièi, oblide pas, naturalament, tot lo trabalh que fasèm, la Confrariá di Gardians, la Nacion Gardiana, lo teatre de Choisy. Mai çò que es, alors, l'anem dire en provençau, es un escòp. Es un escòp. Lo teatre dau Mistral es nascut en Arle. Es nascut en Arle per çò que d'aqueu temps volián festejar lo cinquantenari de Charles Rieu e avèm preparat Margarida dau Destin. E de repeticions se fasián au miu. E es Elisabeth Ferriòl que fasiá ma filha, e ieu la maire, e avèm jogat, ieu deviáu faire un aiòli, alors aqueli que me coneisson sabon tot lo trabalh qu'aquò m'a donat, sabe pas coma l'ai fach, sus scèna en mai. E donc avèm jogat, e nos a talament plasegut qu'en fin finala avèm creat après lo teatre dau Mistral e de Choisy, per çò que lo paire de Cesar jogava en elei. E lo jornau, vos gramacie de saludar lo jornau, per çò que aquò es una aventura extraordinària qu'es nascuda aicí, dins aquesta sala, en 1992. I aviá una recepcion, i ère vengut emé lo velò d'Arle, e ai vist Monsieur Jean-Pierre Zaoui. Lo coneissiáu, coma tot lo monde coneissiá Jean-Pierre Zaoui. Mai ieu, qu'a l'epòca ère fòrça, fòrça crentoseta, me siáu aprochada d'eu e i ai dit: Monsieur Zaoui, vous qui êtes chef d'agence du provençal, comment ça se fait qu'il n'y a pas de chronique en provençal ? C'est quand même dommage pour une ville comme Arles. Vous voulez une chronique en provençal ? M'a-t-il répondu. Mais faites-la. E es ainsi. Alors m'a dit, la seule condition, l'actualité. Et alors ieu i ai dit, ma condition à moi, je veux la liberté, je ne veux pas être payée. Dins sa lònga tièra de gramací, degun es estat oblidat. Sovète d'aguer oblidat degun, mai enfin, ai volgut citar toti lis organismes que m'an ajudat, e pièi avèm trabalhat, donc, emé lo Comitat di Fèsta, lis Amics dau Vielh Arle, la Confrariá di Gardians, la Nacion Gardiana, li grops de mantenença que ieu siáu membre dau velò, e vaquí, voliáu li saludar toti, per çò que solets fasèm ren. Es una union de tot lo monde, e es aquò qu'es meravilhós. Ieu, per ieu, vuei èra la fèsta de ma familha, ma familha de Provença, la familha de ma lenga, la familha de mon costume e la familha de mi costumes. De costume, Odile Riaud ama pas lis onors, e pasmens dins sa dicha lo cònsol l'a fòrça lausenjada. Es modèsta mai que mai, e coma lo ditz l'adagi, lo sabent vertadier es umble. Mai es verai tanben que de merite n'a tant e pièi mai. Maugrat aquò, sembla que la reconeissença d'autri es una causa importanta per la majorala. Ben, vos dirai que siáu fòrça esmoguda e vòle gramaciar mi dos escolans tan gents, Anne Lambert e Marie-Rose Argyris-Guérin, que li coneisse donc Nanon avant sa naissença, perqu'èra au maridatge de si parents, e que l'ai vist quand aviá à peine, crese, meme pas un jorn. E Marie-Rose, despièi la classa de siesenc, donc lis ai agut d'escolans 7 ans de temps. Pòde dire que son estadas d'escolanas excellentas e sabe que son de professors excellents. E la fèsta de vuei, ieu tròve qu'es una fèsta de familha, la familha provençala reünida per l'amor de la lenga e de nòsti tradicions, per çò que i aviá de monde, de gents de bovina, de gents que fan, tot es ligat. La lenga, lo costume, la bovina, tot aquò es nòsti costume. E crese que fau, ai vogut dire tanben que parlave lo provençau, que nòsta lenga a per nom provençau, e que viviam en Provença, car despièi 2000 ans, nòsta tèrra a per nom Provença. Per ieu, aquò es important, e nòsta lenga es la soleta lenga regionala qu'es estada coronada per lo Prèmi Nobel de Literatura, qu'es un prèmi conegut dins lo mond entièr. E aquò es fòrt per nos. E pièi, lo plesir de veire tant de joines. Avètz vist toti aqueli bèli chats, tot joinets, tot aquesti bèus professors, tot joines. Aquò es l'avenir de la lenga. E donc, crese que fau dire solament, alòrs ieu, es çò qu'ai volgut dire, ai volgut gramaciar lo Senhor, per çò que siáu crestiana, catolica, e per ieu es una gràcia de Dieu, es un don de Dieu de parlar ma lenga, de viure dins ma tèrra e d'aguer agut de parents que m'an abarit dins la fe crestiana. Donc, dise, gramací, Senhor, lo Senhor es ma lumièra e mon salut, aquò es ma fòrça e ma jòia. A la fin de la sesilha, per finir, toti an turtat lo gòt de l'amistat. Un còp de mai, lo monde felibrenc an viscut un moment qu'es au nombre d'eveniments màgers de la debuta de l'annada.